I goginio'r steak perffaith a di choginio wedi gwneud yn dda, cwbl da chi eisiau gwneud ydy roed y gwres arnodd, cael eich padell yn neis ac yn boeth, a fellwch chi roed yr olew fel dwi wedi gwneud sydd yn y badell, neu ar wyneb y stecen, yna rhoi digon o bupur du arni, y ddwy ochr, ac swn i'n rhoi halen wan, neu fel arall fyddwch chi'n colli y blas bendigedig o fewn y steak. Gyda'r stecen, pan mae'r olew neis ac yn boeth, jyst taflu hi fewn am ryw 6 munud bob ochr, a peidiwch a byth defnyddio fforcen a cyllell i dorri fewn i'r stecen, neu eto ydych chi'n mynd i golli y blas bendigedig. Have a peek. I'm not turning yet. Find it. I'll turn it over. I'll find the other side. Okay, find this one now. No, I mean, I don't know. You know, maybe we'll have a week off in all that.